Mara. Kwani? Hello. Ah. Kwani? Ah. Yintoni ngoku wabulalala? Ulibona ixesha ngoku waqasha? Bo. Njengo-5 o. Ayifani nawe mfondini into olala ehlobo. Kwenzeka ntoni? Hayi mfondini, ngathi bendiselile, intloko iyaduma mfondini. Kaloku mfondini, into eyenzekileyo izolo yile nto uba bendigqibela utshaya phaa. Tshaya. Ubutshaya izolo. Phi? Phaa kwaLimso ubutshaya izolo phaa. Mna? Wena. Hey, ndifile ngathi indutshile laa ntwana. Kwenzeke ntoni? Hey, ngathi ibindiminxisa laa ntwana phaa, ndiyiva indunu yam. Uthi benditshaya ntoni phaa? Into okanye laa mgubo umhlophe. Laa ntwana inditshayise umgubo omhlophe. Itshayise laa mgubo umhlophe. Ndigqibele ngelaa xesha bendiqhwaba mna laa ntwana phaa. Sacima ke ngoku. Yho, hayi andiyazi ke mntakwethu. Hayi afuna ndiyisabele le nto, le ntwana. Yho, le ntwana le. Yerre le ntwana, yintoni le ndiyenzileyo? Ndibona senditshaya ukhephekhephe. And futhi nguwe lo, ndiyakhumbula nguwe lo. Nditheni? Ndiyela unqandela wena undixelela uba mandifunxe one. Kasuka apha, fokofa, fokofa. Bastard. Thini lo kanti yiyo le? Uzandicinga Ah, kanjani? fokofa. Uzandicinga. Thini ntwana le? Thini? Phuma apha, phuma apha. Fokofa, phuma apha. Phuma. Hey, ndiyayithanda le nto uyenzayo. Phuma fondini, fondini. Phuma. Ndiyayithanda le nto uyenzayo. Phuma. Ndiyayithanda le nto uyenzayo. Hey, phuma. Phuma. Uzandicinga. Phuma mani. Yes. Mani mina ngizothatha imbekephi namhlanje lana. Ikabi yabana nobani la. Yo. Ke makhelwane. Ya. So machita. Ze, no hiyo la nani mkweletayo dia. Bizani imali yam. Xelele mosizolo mali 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 xa ufumana Every day uyandenzisa wena, undenza iithoyi, iithoyi zikwaPep for ulibe. Futhi man, kaPepa kuthengiswa neetoy, futhi man kuthengiswa impahla, futhi man yintoni futhi man. Oh, so wathetha ngento enempahla namhlanje kuyabanda. Siyaqalela isilamba. And Ngathi ndiyabona- siyandifanele, ndiyabona ngathi siyadura nodura sesilamba sakho. Yeyi, andizingeni yangubani bani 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 waphi waphi wabuya wathini wathini yeyi. Ufuna isilamba. Usilamba sam, futhi man. Ufuna Yima ndithini? isilamba sam, futhi man. Ngathi yanantsika nje. Akhona futhi man. Sikhulule, ngathi ndizikhulele ngokwam. Okanye Isikhulule. Zikhuthuze mani wena. Yeyi, zikhuthuze over. Yakulo futhi man kamntangela. Zirobhe efowunini. Ndiyazopha. Ya, zirobhe. Ewe siyabanda futhi man. Ndiyabanda ngenaphi, ndiyagodola futhi ngathi ndiyandigodole na ekubeni undityala imali Futhi man yam. uphuma kuwe mos endlini ubusithi uzaphi ta. Efowunini. Zikhuthuze wena. But ndikhuthuza ngokwam. Yazi ezi zilamba zenu mani. Eyi, nizithatha phi izilamba ezifresh kanje? Heyi, heyi wena. Nizithatha phi ezi zilamba? Jonga kaloku siyancokola mna nawe nemhlobo wam. Ungalibali uba hayi fondini kaloku ndithe mna nawe sizayithetha le nto kaloku yabo. Since undityala nemali yam, siyandifanele sibo. Khanijonge mfundini andibo ndifresh kanjani esi silamba sakho. Yes. Yabo sinxibe nokunxiba Hey, sisihamba. usithatha phi mani? Fanele. Sijonge siyandifanela. Senziwa njani ke ngoku apha? Oh, sithiwa kanje. Yazi bengingasiqapheli. Thini siyandifanela So mfundini. uyandiroba serious futhi man. Jonga, sokuthi xa ndiyotshekha imama ngomso foni ndirhiqe ngaso ndingu-all black, ndingu-all black mfanam. Uyandibo? Yiso uyandiroba nyhani futhi man. Efowunini zine ndazibona namhlanje ingathi ubone la ma-celebrate athile efowunini mani. Eyi, ha fowunini siyandifanela mnganam mani. Eyi, ndibuhlungu mani. Hayi, sithathe isilamba sakho. Hayi mani, hayi, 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 hayi fowunini susithatha kaloku xa ndikunika siyeke efowunini. Yazi isikhumbuzo sale nto yintoni ukuze ubuyise imali yam. Esi silamba ndizosigcina kodwa sona ndizosigcina, ndikugcinele. Yazi isikhumbuzo sale nto uba yintoni? Yeyi, baleka mthek sathane. Wena ngoku undiqhela imafini wena. Yes, sesibethile wena sakugraba sani wena. Ewathini? Hey wena. Yes, sesiyandifanele isihlamba sale ntwana. Thek. Yes, sesibethile. Kandentsisa kanjani? Hey, futhi. Kodwa yiba siyahleke kakhulu, siyahleke kakhulu. Ungathini ba afike Gcine ndoda. Ya, kodwa ngayishiya. Ngoku mna ndimoyiki nomoyika lapho. Qha ndimjonga nje nqobe hayi le idelelisa abantu amane iqhwabana nabantu. Hayi qhwaba yive nam. Awubetha kakhulu ulim. Ntoka ndambamba ndimshwabanise olu hlobo ulim. Gosh. Andifuni nothi mntalimza, ulimza. Hayi sami isigalo sincinci. Hayi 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 uyabona la uba ndakhekile. Kuhle ndakhekile. Ayinothi gqi ngoku ayinobaleka ne. Awunobaleka nenxa ibe Kabaleka lo. Moyikela lo. ayisalo. Ona uyise namhlanje ndilaa kanjani? Ndiyandithanda nini? Aba namhlanje ndibuya nento ezininzi. Aba yifowuni yam. Hayi bo, hey, ndibaleka ntoni? Hey. Yo, hayi zapa. Bengabaleki, bengabaleki. Hey, zapa. Bengabaleki, bengabaleki. Bengabaleki, futhi Hey, bengabaleki. izolo phaa kumela bengabaleki. umke utshayile uhamba nalaa ntwana Hayi, engayazi uba bengabaleki. ubheke Kaloku ndithatha isijixo ngaphi. naso, Hayi, futhi man, asizwe hey, asundiboleka mnganam mani. Namhlanje Kodwa futhi man, kuyatshisa nje. ndiziva ndirhalela Futhi man, kuyatshisa izinto nje. ezimnandi. Hayi, sap, sap, sap. Kodwa futhi man, Hey. uvele uyithathe nje. Hey, uyaphikisa wena, eh? Kodwa futhi- Futhi man, yiyo nje. Hey, sisidenge le. Hey, uzofuna kantoni emnyango? Hey, mntanam. What is? Yho, Ligwala wena. hayi ayisukuba ndiligwala. Mna ndibe ligwala asoze. Soze ndiphinde Yazi ndithembeke ngawe. yazi uba uthembe mna asoze Ukuvile. ulahleke. Uthe wena xa inovela ungayimpintshisa. Qhi! If saka mamela mntakwethu into eyenzekileyo phaa ayisuba namoyika laa. Mna soze ndimoyike laa mntu qha into eyenzekileyo phaa ndimcingele. Ndimcingele ngoba yintoni ndithe ndizambetha uzabamba wena uyamoyika mos wena. Uzabamba wena. Isihlangu sam, isihlangu sam. Ndiyasifuna usithathe mlimzi, ndiyasifuna. Masiyosithatha uthe wamoyika. Asoze moyike. Sekulimzi ndifuna isihlangu sam. Siyapha kuye endlini. Kaloku abantwana mna. Siyapha kuye endlini. So ke ndiyayiqonda into yoba wena buyike. That's why ndimyekile kwa the first time. Ndicingela wena uba uyamoyika. Ayisuba nam benza mbamba olaa hlobo endithetha ngalo, mbamba nempintshisi. Okay ke mondithathele isihlangu sam. Sayithetha le, sayithetha le. Yo, into zaqalile utshaya intsangu. Iyacaca uba ndibonakala nasesitratweni. Afuneka ndibuyele apha esitratweni. Aziva gqithi. Hayi mara. Uneqela wena. Uneqela fondini wena. Ukhumbula izolo apha. Undishiya phaa kule ndawo bekutshaya kuyo. Ah man, bhuda man. Ndatshaya phaa laa ntwana endonzakalisa laa ntwana sam ngoku. Ndikwazi uminca ngoku. Ndazenzela ufondini. Eh? Bathini wena fondini? Fondini mapha ndathetha noku bathini? Xolo bhuda, awu. Xolo. Esibhedlele baxakiwe bazayivala njani endunu yam ngoku. Usathini ke iza? Thetha Eh, kwathini? man. Usathini kwenzeka ntoko kwenu? Ndimlibelanga naye laa mjiki benditshayisa phaa. Fonini, fonini. Iza. Ndingelwana le. No, hayi ndiyabulela ngeempama zakho futhi man. Edizefa kaloku fondini nditshayile mos izolo apha. Ake masingene kule Singene kuntoni? Man, baphindile izolo. Baphinde uba Bazala ngathaya. batheni? Benditheni kuwe? Namhlanje. Benditheni kuwe? Yabo, man. Njengoba utshayile na ngoku thini? Ayinobali man, ibo i-short story. Short story etheni man? Ayeke marhumani man. Siqhela wena wena siqhela wena apha, siqhela apha. Fokof kothini?